Jaipong ahavar arat atum aphan BJP rat chari atum nangkelang nangpatangri ke ning ingsamse pusi APHLC klembangphu atum ningjepon. Political party rat chari pulote nangke-ik akelok pu chipupe ra kelang kapachingbarpon akenangsot pusi BJP asong aphan lamthe ningjepon. Lasonsi Langhin constituency keparlo Jaipong along APHLC klembangphu Suren Bey lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangnipon. Bangso along kaningjepon ke BJP asorkar kachari atum Jaipong ahavar along non anta mesen kejun alang ave, mesen keso kachelang hospital ave lapen mesen kacheleng atovar kave pen danglok son suri akesung pen chenglok kachechak nanglo. Bonta Jaipong ahavar arat atum aphan ke nangkelang amatsi avelang BJP sorkar atum ke pusi Suren Bey pen ningjepon. Lapen kedamtang ahut Jaipong ahavar along lang kethe kanglum ahut sitame lang kanglumle ahemtun atum aphansi BJP atum kerap pajirong pusi Suren Bey pen pherangke amei along BJP asong aphan lamthe arbokpon. Tangte pherangke amei along Suren Bey pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To lalo pini ladak Jaipong labangso ahithi along nelihin pen nanglitum press meet mate nanglitum aphan neli nangkachophapon. Si nanglitum nelihin pen nangkachophapon ateng pen nanglitum nanghumri, lasi nanglitum aphan sitame choro parpiklo. Lasi constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan pini arni an develop piklo pusi alanglitum kachepupon. Te develop piklo pu kachepupon athe konatlo ante kethek damlongji. Lasi ahokpet si nelihin pen pudamji, pini arni an ke BJP atum jonghe le alanglitum chipu peace and development piklo pusitame Jaipong, Salawor, Luchin Langso ahavar ke lake Langhin constituency along ke develop ave lake. Athema non langdamang, non amat sitame dak Jaipong ahithi along, hithi along jongsi nangkedunji pulotangte ladak abangke ilitum abangke pechoi akeme kachingthangji aron masi ave. Aron ave adim ke pi apotlo, inghan saide. Hithi adim ilitum kedoji adim along masi, la main town along masi inghan saide pulotangte ilitum konat along ke atok ano ke kachingthur alang. Lasi nelihin pen kipudamji pu abangke lalo, CM Tuliram Ronghang nangli dak Jaipong along kevang patai hini kethom lo. Kedamtang apor Jaipong ahavar ladak lang kethe nangkanglum ahut tangka poisa keron kebak nangji aron ateng pen pipe. Lang kanglumle ahem atumsi atangka ta kelong. BJP along keklembom a-workers atumsi atangka ta kelong. Lason pulotangte nanglitum a-ot adur lahenlo ma rat aphan kelang chari neng. Lasi nelihin pen klardak pen kipudamji pu abangke jonghe le Jaipong arat mate Langhin constituency along kedo prong labangso BJP a-workers atum jonghe le chipindak sitame lake lam kali lake. Si ajat le punon pusitame hala lang kethe ahut sitame labangso tangka alanglitum Team Karbi Anglong pensi Jaipong along ke nangkahumrilo Jaipong ahavar ke. Te labangso Team Karbi Anglong pen pusitame alanglitum chethek tekang longlo, labangso tangka mentulo kelong. Lang kanglum kangchir kalang-it. Laso kesung thektik pardet pen manai jon throk pen aphisi alanglitum tangka masavet ta alanglitum aphan kipi. Ta labangso tangka sitame alanglitum aphan kopilo kipu, labangso beneficiaries kelongvek nangji atum abangke alanglitum abang longle apatta chipi neng, midi patta neng, longle patta jongsi ave pulotangte alanglitum abang tangka longponpe, ahem lang inglum choklo pu aling kali. Lasi kesung kerap pulotangte kopisi lahai a-documents lahai kiri nanglang ma? Kesung ahut pulotangte konatsi lahai kepaklangpon thek alang ma? Lasi lason henlo ma sorkar kechari nangji a-ot. Lasi CM Tuliram Ronghang alangli keklempon a-ot adur lake chokchepik khangjang. Lapen eson nelihin pen kepaklangponji abangke lapulo, Congress asorkar ahut kecharibom pen Bidya Sing Engleng Diphu LA along pini arni an Congress asorkar dobom pen sitame alangli kengkam nangkachejor ave. Alangli BJP asorkar nangkelutlo pu pen non kopilo nangkacheplangthu, BJP achoi chingchoidun lok pen sitame Jaipong ahavar along pini arni an ketheklong kevang ave. Kengkam anta nangchejorje. Te lason henlo ma MLA a-ot adur? Jaipong arat akesung, Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum akesung non kesung thektik apor ahut, kopi apot pini arni an election nanglepo dokdok ahut vote nangkachorek amei nangpado chotchot, kopi apot Bidya Sing Engleng nangli methang chemathatha. Lasi neli ahin pen klardak alam kepudamji pu abangke, nanglitum jongsi peace and development chepudamji pulo tangte, Jaipong ahithi along inghan dongjokplot nangji, dongjokplot nang inghan ahithi jong. Number two, neli ahin pen kepudamji pu abangke lalo, quality education pu kechepudam. Quality education abangke, neli kepudamji pu abangke lalo, Jaipong along mesen college dak nangputha. Lalote ne proper education neli puji. Non ateng pulote ne proper education lake quality education kali. Ladak college nangputha, college nangkimtha ladak. Lapen laso dunthu vangthupo. Ko-an lone Langhin constituency arlo Karbi arat atok ano atum kedo atum pini arni an keso kachelangji aphan adim ave. Ladak Langhin pen Jaipong adak kilum arni an ladak keso ke-un-e kachepon. Tovar ebeng Karbi akhei atum dak Jaipong, Luchin, Langso, dak Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum kesung ke-un-e, keso ke-un-e pen tovar ebeng cheponpo, hospital le langko kithi kejang atum dopik. Lapen laso along Salawor, Jaipong up to Salawor ladak 18 kilometers, minimum 12 kilometers bak dolang. La-an kahelo adak alanglitum keso kachelang aphan pejai pensi alanglitum kecharchong pensi kevang nang. Lata konatlo, Jaipong along kali, Langhin hospital si chepon nangji. Te Langhin along si chepon nangji pulo tangte keso kachelang ke kachelang longji ke lake aphi alamlo, tovar ebeng masi lake amek chiplotpo lake. Chilotji lake, reng un-e madu leso keso chepon seta. Lasi neli prapjin pen kipuji pu abangke labangso sorkar. Alanglitum jongsi peace and development kachipu do pulo tangte, ahok pulo tangte college nangpinoi, eson abang prapjin pen ladak 30 bedded hospital Jaipong along pini arni an biroi, phakroi, chainong aroi, voroi nangpamandet kopi apotlo? Rikang nangpahupklong kopi apotlo? Lasi neli choningri dam kangtung abangke lahenlo. Nanglitum jongsi peace and development jongsi chipuji pulo tangte Jaipong along 30 bedded hospital nanglitum prapjin pen ladak nangselok noi, nangselam noi, nang repair noi. La pulote nelitum nangchedondunji. Lapen ethe alam abang dothulang. Kedamtang apor Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan, Salawor arat kadokave atum aphan Jaipong an council agari nanglitum nangpilo, kopi apot pini an dodo avevelo? Ajangthu tong nanglitum kepador un-edet ma? Nangchethantha. Ajangthu jongsi kepador un-edetlo pulote nanglitum press meet hangra chethan dang-o je Jaipong Langhin constituency along council agari ke tang un-elo, netum poisa avelo punoi. Neli kipudam abangke lahenlo. Lasi nanglitum BJP asorkar Team Karbi Anglong pu kachipu, pini arni an Jaipong arat aphan develop piklo. BJP asorkar nangkelut pen ke Jaipong, Salawor, Langhin constituency along an sitame chikirla-olo puke dak ke kachikirla theklongle. Lasi nanglitum therak tha Team Karbi Anglong atum kachipu. Lasi kejutsi alam neli ahin pen kaningje ponji dothulang. Non penap penap diklo, nanglitum mass joining program nangkebiji pu Langhin constituency along. Lata Langhin constituency along pusitame Jaipong, Salawor ahavar angkang alongsi nanglitum biji. Labangso mass joining program nangkebi ke methang sorkar dokok, nanglitum mass joining program kebiji a-ot ave, nanglitum chetherak tha. Methang sorkar dokok pulote nanglitum jongsi chelang pon pame pulote nanglitum mass joining Jaipong, Salawor ahavar along nangkebiji aron ave, nanglitum chetherak nangji lake. Lasi non kopi apotlo, nanglitum mass joining kebi damde aphrang te nanglitum development pitha. Luchin Langso up to ladak Jaipong an labangso atovar ali ke-ik ave, Lahai ajoine pensi monit atum non kedo kesung lo puke nanglitum chini pame. Lapen Diphu LA along a MLA Bidya Sing Engleng nangno nangcharjudun tha. Lasi labang hai, lahai atovar, lahai akesung, lahai akedo kesung nangli ahin pen chematha pon pame tha. Jaipong arat lapen Langhin constituency along kedo a-Karbi atum aphan jongsi kachelang pon pameji, kelang pon pameji, development kipi pameji pulo tangte nanglitum prapjin pen lahai a-step dengnon. Konane nanglitum si ladak jongsi mass joining a-program kebisi nanglitum 5 lakhs, 10 lakhs lahai nangka-investji nanglitum a-ot ave lapen aron ave lake. Lasi ahok nanglitum aphan neli ahin pen sodak pen nanglitum aphan nangjong ponlo, nanglitum laso ateng pulote, non ateng pulote nanglitum ke ladak abangke development pen peace and development puke nanglitum dak ke nangchejong ta nangne. La-anvetlo neli ahin pen kepudam abangke. Lake ajat le punoi alanglitum choklo, nanglitum ahin pen arju ponlo mesenlo. Sitame neli ahin pen lamklar kepiji pu abangke lahenlo. Alanglitum pulo ladak ke Langhin constituency along Jaipong to Salabor arat do-an abangke dak ke APHLC regional political party aphansi kekroi arat ongmunak pulo. Tangte kekroi arat ongmunak puke nelitum le alanglitum aphan kebai damaret ta kali. Ako nelitum le alanglitum aphan kenam damaret, kebai damaret pu ta kali. Alanglitum aning kangsam pensi APHLC regional political party aphan alanglitum vote nangpi. Kedamtang apor pen sitame labangso election apor ahut sitame labangso result abangke ladak ke klardak pensi kelonglo. Langhin constituency along abangke Karbi akhei Jaipong lapen Salabor up to Luchinlangso laso a-vote ke ladak ke 95% ke lake APHLC regional political party alongsi do. Laso result klardaklo. Ako laso jongsi political amen pen laso issue pen jongsi alanglitum kevan development ta lasi ladak ke komarelo pulo tangte alanglitum case pichokpo lake. FIR pinangkok-i. Development cannot be separate for all. Lake isivet. Ajano lake plak un-e, lake aki-ik, dak ke ke-er, dak ke kelok, lake alanglitum plak un-e. Athema sorkar alanglitum dobom pulo tangte ladak ke langvek nangji, dak ke APHLC le ladak le support ongmunak pusitame lake pivek nang, lake plak longle lake. Ang jongsi laso alam jongsi alanglitum kaningjelo, APHLC jongsi ongmunak, kekroi aphan ongmunak apotsi development ta van un-edetlo puke lake lam kejoi lake. Alanglitum kilu lake, vuhilo lake pu ingnim hak nangnelo lake, lasi kilulo lake. Neli pudam abangke lahenlo. Inglong aso akhei atum Sixth Schedule ajakong che-ot pame nangji pusi Sixth Schedule Awareness Amei APHLC asong atum pen mei padopon. Langhin constituency keparlo Jaipong hithi along APHLC asong atum Sixth Schedule amei padopon. Sonsi Aru niphai 22 arni porphai 2 ra achite malom pen mei pangchengponsi Diphu LA meiphu Deuri Teron ahin pensi mei chariponlo. Bangso mei along alohi aman pen nangkachetongdun lake APHLC meiphu J I Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar lapen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Diphu LA chunbang Sipson Hanse, Kursing Timung, Suren Bey lapen penang an manpeng kedo atum nangchetongdun. Lapen Langhin constituency pen Suren Bey alangliphan APHLC asong along keklem chepaduk-o pu theklongsi Central Committee along an members ponpo pusi J I Kathar pen rat angno than pachinipon. Lapente non kevangji achiklo pen jongsi LAMPS along sang kangthan dun dokok pulote phatek dam nangji pusi Kursing Timung pen pherangke athengno lamthe jaipon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Bongo Sena hosiar! Bongo Sena hosiar! RSS hosiar! RSS, J I Kathar. Jaipong adim helo chu MP election ahut ta nelitum BJP pen shutdown. Dak helo. Amat nelitum haidet. BJP atum ke kevan ke-ongso le helicopter si van rongrang. Amat la hala ta ka monit ta vithudet. Itum APHLC amonit ongmunak lapen election ahut ta APHLC haidet. Lapusi alanglitum aphan choro parpiklo eson ke lapen dak awareness ke Ilitum monit atum ke tenejang titi apot jo. Lasi netum APHLC pen kopilo kemang, laso alam kopi apotsi kemanglo, kopi along konatsi ketoklo, laheihui alam kachethanthu, ako kiruithuji aphansi netum dak pini awareness campaign nangdolo. Lapen netum rat atum aphanta choningrilo, lapen netum chechaklo, la chechaklo lapen klemvekpo, la job card tangho, ration card kipi, Orunodoi kipi, lapen ke job card lapen eson kopi mejong a PMAY, laheihui kipi lake contract pilongle lake. Contract pilongle lake, jongsi contract pidetlote lake netum la komat asi contract akam keklem ma latum aphan ke FIR pipo, netum jail bengvekji latum aphan. Lahelo. Lapen akaprek illegal keklem an a-law netum langlaplo, laso a-law ateng jongsi klemkle te netum FIR pivekpo. Jokle keklem seta, kether apot seta netum pivekpo FIR. Lalo lapen ke arnisi het Dolamara anatthu Phukup pen ha Ouguri an, Duar Amla a-constituency. Lake Morigaon lapen Nagaon lapen Hojai district a-DC atumsi election nangpedolo. Hojai, Morigaon, Nagaon a-DC si hadak election nangpedo pulote alam kele abangke halaso area ke Karbi Anglong pen pon-etlo lake. Hojai atum cherai-etlo, Bongo Sena atum cherai-etlo, mo Hojai pulote Bongo Sena lo ke di. Bongo Sena atum cherai-etlo, lapen Nagaon cherai-etlo, pen Morigaon cherai-etlo. Lapen ko Dolamara anatthu Malasi Dolamara rong 25 bak do. La-an ta Golaghat a-DC si election nangselamlo. Lake Karbi Anglong arlo. Karbi Anglong a-DC le keklem kali. Karbi Anglong arlo si Golaghat a-DC si kam nangkeklem. Election nangpedo pulote alam kele abangke laso area ta Karbi Anglong arlo pen ha Golaghat district pon-etlo. Lasi lake netum oppose lo, netum memorandum ta pilo, demonstration ta pilo, lapen nelitum APHLC atum power vanglote labangso area an ke Karbi Anglong arlo netum chevanthu-etji. Tangte sir, la Jaipong LAMPS along tang kiti chetang chedet pu laso pusat nanghin kan. Lake aron ateng ke bang government atum ke dak kachetangteji alam ave. Hala ration card ko-an ma kedo, laso atengsi ration card along monit ahisap ko-an ma kedo, halaso atengsi sang nanglo. Lapusi labangso asang ko-an ma nangkedo aron ateng pen pivek te alanglitum aphrang pen chothan dundet titi pusi pu, inut along kilo 1, kilo 1 pu, lason ke kethanji aron ave. Lapu lake ilitum theklonglo. Am jongjong lake rat atum aphan pachu. Na rong bethe ke tovar ta ave. Backward piklo, develop lepo abang itum chini pamelo, inghan nernok ke noi ekeng pen. Kialo. Lasi netum pubomlo labang pi ke lake Bongo Sena arideng si dolo apot. Bongo Sena, Bihar Sena atumsi kokhetlo latum aphan ke. Latum aphan kapaphere titi ke netum vote puja ke pupu ke. Pong along jongsi nangtum kam klem dam rong, netum Bongali Bihari adim kam nangklemkledet pulote nangtum aphan nangperemji pujo latum kepupu. Amatsi latum dak Jaipong Karbi Anglong, Karbi area ke kam nangklem haihedet titi. La apotsi alam abang lahelo, Bongo Sena, Bihar Sena aphan jongsi ke kephlungji pulo tangte, BJP atum aphan ke, Congress BJP atum aphan ke lake phlungvek nangpo, lahelo alam abang. Langpi, lang kejunji avarsai aphan pi pulo council pen ring pilo, hum pharo bak doma. Oh, hum pharo bak aring pilo. Anke kopilo nangkemanthu abangke Mohon Tisso akehai atum abangsi contract kadokave enlo, amat aring abang hutlo, lang longle pu amat pijutkok. Huthedet. Puthot dordelang pulo, ako tangka pithulilo council pen, la ta ako lang longle pu pijutkok. Lasi hala keduk kelak atum kejunji alang apharman along ta tangka chongtipdun hailang pu atum mela pathepikji lake. Keduk kelak atum adi kachongsi atum mela pap kethenei atum lo lake. Lapen dak ta neli arjulonglo kedamtang aningkan lang kethe vang pu dei. Lang kethe vanglo, lang kethe pen kepho arat atum dolo. Amat tangka kelong apor thu abangke lang kethe pen kephophe atum abang alongthu, hala kepho atum abang alongthu the pupo. Hala lake kopi alam lo lake, tarlip pame nangji. Lason dopik le Karbi Anglong arlo. Hala, tovarpi puno la tovarpi laso la, humki dam me tovar do mati la jo, highway pupu he. Laso tovar kevang ahut ta, komatne komatne atum abang neli theklong abangke ha longle along, Tisso hem edon do, hidi along le chiri kep do. Amat atovar abangke la kedam ne tovar abang pu hidi hapet lo ho. Amat la hidi hapet ma la hidi arjon ke pondetlo. Hidi arjon pondetlo. Anke non ke longle anam chelong nangpo ke dei. Longle anam kelongthu abang kelong nangji abangke Tisso hem asor. Alongle anam kelongthu abangke Phangcho hem asor. Jo lapuson. Si Karbi Anglong arlo lapuson ketheklong nang ke ning dukpik. Lake kachari atum kamatha kaparsikse apotlo. Langkri nangji ke dei. Komatlo keso vek ke. Apo keso ke neli adoi pi nangthan pute pulo lake. Jo lasonsi Karbi Anglong abangke dambom non theklong abangke. Anke non het jonglo. Mo het le neli pule PGR pu he. Halaso a-PGR along ta ajahak akorte atum abangke areng solo aphu aplang along pen abijang anglo. Tangka kelongdunthu abangke chesongdunde pir atum longthulo. Areng sodunde pir atum longthulo. Lasi dak ke pirthe along lapen anpar katherak meme ke avelo. Hala areng kasodunde akam along dunde pir atum kopusi kacho-endun hai ma tangka ta. Ke ko kalang kecho ta therak ni, angsu ta dun ni, laso kacho, akecho ke lake. Si Karbi Anglong arlo kachari kacholon atum kamatha kaparsikse ajoine pen lapuson dopik. Lasi keron kebak along ta theklongji non agriculture pen pupo ason ason dopik ke tractor doji, pine power tiller ko hai kebai aphan doji, kopine tilpar pu doji, kopine han an achili doji. Anke mo apor nanglelote la achili kelong ta sai katiki ke atum. Tractor kelong ta sai katiki ke atum. La badam tang ho pine so achili kelong ta katiki ke atumsi longji. Ne parlin thailo. Komat aphansi kipi nangji ma lahei hui ke hang ta pangthekthepinlo. Si do. Dillai Police atum pen lin 21 anbak morphine kenepdunlong. Lasonsi Aru niphai 21 birta kelong ateng atumi Aru niphai 20 arni dang throk NL 07 AA 2238 LP truck Dillai Police Station angkang Dillai tovar krongthom kachetok along ajo porphai 10:15 apor malom khangdunsi tarlipdunlo. Raki kedo kangri kangkrang ahormu do pu kahonthe pen ajoksi truck aphan khangdun cheklo. Laso aphi Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma lapen Additional SP Crime Partha Pratim Saikia anparta kaprek bangkethom abangphu atum aphan hangdunlo. Laso ateng alomso aphi ADDL, SP Crime lapen SDPO Bokajan atum pen Section 1 B 119 NQAT 155 UC Vikram Pratap Singh Assistant Commandant atum adim along palidunlo. Vekbang lapen kacherapdun abang aphan Bokajan Police Station a-OC Inspector Naba Saikia pen ritarlip pamelo lapen aki-ik lapen akelok apolythene pen katelomhet honthe meme morphine bor throk cheparideng longlo. Laso morphine alin gram 2977.07 an abor throk pangrum pon longlo. Kekhang chek atruck kevek abang abangphu Manipur Senapati District Nagatako asor Kumar Gurung asopo Abhishek Gurung 21 pusi pangthek lapen kacherapdun abangphu aphan Nagaland Dimapur District arlo Dimapur East Police Station angkang Dimapur Supermarket asor Tosmir Jamir asopo Moyangjar Jamir 20 pusi pangthek pon longlo. Keneplong chek morphine lapen vekbang anparta kacherapdun atum aphan kaprek kaprek BNSS section pabon ponsi bengchoklo. News Report, Public TV, Karbi Anglong.